Wou Leed a Misär, Leed a Misär an ëmgi sinn, wou Nout an Ierger Prüfung geploen de Mënsch a schrecklech Onglécker iwwerfalen hien wéi den Ugrëff vun enger Schlaang. Et gëtt keen Ënnerdaach, keen Asyl fir hien ausser ënner dem Flill vun dengem Schutz, dengem Schierm, denger Opsicht an denger Wucht. O du Barmhäerzege, o mäin Här, mach däi Schutz meng Rüstung, däi Schierm mäi Schëld, Bescheidenheet virun der Dier vun denger Eenzegkeet, mäi Wiechter, deng Wuert a Verdeedegung, meng Festung a meng Wunneng. Schierm mech of virum Afloss vum Ego an dem Verlaangen a beschütz mech vun all Krankheet, Plo, Schwieregkeet a Misär. A Wierklechkeet bass du de Beschützer, den Hidder, den Erhaler, deen de sech selwer duergeet. A Wierklechkeet bass du de Barmhäerzegste vun de Barmhäerzegen, wéi den Ugrëff vun enger Schlaang. Et gëtt keen Ënnerdaach, keen Asyl fir hien ausser ënnert d'Flillek vun dengem Schutz, dengem Schierm, denger Opsiicht an denger Wucht. An du Barmhäerzegen, o mäin Här, mach däi Schutz meng Rüstung, däi Schierm mäi Schëld, Bescheidenheet virun der Dier vun denger Eenzegkeet, mäi Wiechter, deng Wuert der Verdeedegung, meng Festung a meng Wunneng. Schierm mech of virum Afloss vum Ego an dem Verlaangen a beschütz mech vun all Krankheet, Plo, Schwieregkeet a Misär. A Wierklechkeet bass du de Beschützer, den Hidder, den Erhaler, deen de sech selwer duergeet. A Wierklechkeet bass du de Barmhäerzegste vun de Barmhäerzegen.